The man no even talk well, he just dey talk anyhow, he no even regard me at all, he just dey talk anyhow. So with the vaccination, me now I get give am slap. As I slap the man, now he tell me say, now me he turn the other side for me. Turn the other side for me, now I still give am slap too. As you small like this, this your friend tell me something about you, understand? And the thing no sound good to my ear. Okay. He say one of your friend dey owe you money, you understand? So he come run. You come go meet the papa, una come get misunderstanding. You slap the papa, na true? Yes, the way the matter take play. So this my friend don dey owe me money. I dey lend am money, dey pay, dey quick dey pay. So this time around, he no come quick pay. And this time around, money wey I give am now, na about 200,000. Before, all those times, na 50, 50K. So na 200,000. So I come reach there now. Come dey follow the man, dey yarn, dey tell am say, "See, how far, money wey your pikin dey owe me, see, see, see. As e be say your pikin don run now, na you suppose to pay me the money 'cause as you be father." The man no even talk well, he just dey talk anyhow, he no even regard me at all, he just dey talk anyhow. So with the vaccination, me now I get give am slap. As I slap the man, now he tell me say, now me he turn the other side for me. Turn the other side for me, now I still give am slap too. As you small like this? I give am slap o. I give am slap. Wait, the man say make you slap am, you slap am? I slap am. He turn the other side for me, I still give am slap. And you get mind dey talk am? Yes, I get mind. Nothing dey happen. Okay, that one no be problem, but you get point wey your friend make say the person, everybody know say him dey do juju, na true? Na so they talk. Na so they talk. So you don go beg am? Beg for wetin? Wetin I wan beg am for? Na this my friend o. This my friend I be dey fear. Nothing dey, anything do me so. Not my hand no swell up. Nothing do me. I no dey fear all those kind things. You dey okay? Na so village people dey take set person up. You know say, yes, I know say so, juju no dey work, blah, blah, no problem. But in this case now, the man no do you anything. You slap am for here. You know wetin e mean say person say, "Slap me here," you slap am. He no do me, get mind. He no do me anything, but at least he suppose to talk well on behalf of his pikin. He no talk well. So na that vaccination me take give am slap. Okay, you slap am the first one, he tell you make you slap am the other, you slap am. Now give am back now. No be now you dey say make I slap am back. Now give am another one now. Na so people, wetin you wan talk, my sister? Na so she be. I don tell her tire. I don talk to her. Na so village people take dey follow person or nothing again be village people. You slap person, and na even your friend papa. You no even say at least make you respect am. If to say na your mate, and let's say na your friend dey slap, I no get problem. Im papa. Na he no talk well na. At least he for follow me talk well. He no yarn well. Na make I give am slap na. He no talk well. See, oya, oya, make we just forget wetin don happen because I no dey when e happen. So you know wetin go happen now. We need to. I will follow you. Make we go beg the man because of your own. Na for you o. All this thing I'm doing is for your own good. You understand? I need follow you. Make we go beg am. Beg. Me no fit beg o. Nothing dey happen. This my friend too dey fear o. I no know what my friend too dey fear. I no know wetin. Anything don do me na. I never die. My hand no swell up. So I no know wetin I dey fear for. I no dey fear anything. I no dey fear anybody. I no dey fear all those kind things. Maybe I don't know how I wan talk am. Maybe you don too watch Nollywood. You understand? Say this kind thing happen. Person do juju, e no work. So you know say some people dey. This one na real life matter. They tell you say this person see as e be, see as e, you slap her two times. Nothing dey happen. You know, I know, because the man no do you anything. You talk about money and no be na the man dey owe you. No be him pikin dey owe me na. At least Okay, na why you slap am? Yes, at least he suppose to stand for him pikin na. He no talk well. Guys, well, ma just believe say if village people don use something tie her eyes, so let me try my best for her. You understand? I will just follow the friend. Make we go beg the man on her behalf. You understand? First, I just pray make the man accept because the way this one dey do, e be like say something is wrong somewhere. So thank you so much. Any other one I get to give us about this, drop it at the comment section. God bless you.